Santon mia karamico, kial fartas, salut kontalju, tamundo mia karamico. La jodo nocte mi kun kia amico, diamo estas Maulana, diamo la nafiro la mia renai Islamon, tika urahman, diamo estas sungku Edi, kai hapas la tanda bibo, diamo estas Ardi, kai mi hapas monta da firo, kitia mia karamico, la justa kai lernas la Qur'ano kaj la legi la flapa ribo mia amiko. Nun mi povas promisi al fi mia amiko la tre plej bela ŝafo mia amiko. La ŝafo estas tre sunnah por la mia profeto Muhammad sallallahu alaihi wasallam mia amiko. Multa da popolo en la mia urbo ĉeu ĉi tie nun havas la bela ŝafo mia amiko. La bela ŝafo estas la blua kaj la ruĝa mia amiko. Kaj la blua kaj la ruĝa kaj la multa da ŝafo la modelon tre plej ne la sama mia amiko. Do mi tre ŝatas kaj promisiu la mia ŝafo pro sunnah mia profeto Muhammad sallam estas tre plej bezona mia firo muslimo en la mondo mia amiko. Do ne forgesos mia amiko, venu en la Islamon lernajo mia amiko. Dia nemo estas lika urahma, multa da firo kaj firino fino ĉi tie lernas la Quranon, legi la Quranon kaj la tial apustas la Islamon firo, dia nemo estas inkujin, estas kial instruis la tre plej bela Islamon religionon ĉi tie mia amiko. Do ne forgesos venu ĉi tie. Mi volas tradukki al vi, mia amiko, en la bahasa lingvo, en la angla lingvo, en la esperanta lingvo. Estas mi volas promisi la kvin rentinto la tamundo mia amiko. Dankon por vidi mia filmo mia amiko, ne forgesos mia amiko. Venu a mia urbo. La urbo estas Aceho, la ĉefurbo de banda Aceho, la vilaĝo Liu mia amiko. Nun ne la sama nun en la Qur'ano, nun estas laŭ. Nun mi volas promisi mi volas promisi la ŝafo en la tre plej bezonas al la filo muslimo. Dankon por vidi mia filmo. Ĝis la revido. Ĝis.